kan operasyon kan wedding. Pangyayari sa Maoraro. Okay. Hoy, aksyon! Yes! Alam Mario, thank you. Sisay madan makusugon ang buot na guminibo ka na di. Sisay madan makusugon ang buot na tuminirada Anong kaya. umaga, pagkasama si Henry Maceda. Ulita daw, ulitin mo. Kay ulitin mo. ganda ng umaga, Yes. pagkasama si Henry Maceda. Thank you paring Al sa mga dagdag na report. Good morning tabi sa mga taga-barangay. Sandali lang ha. Barangay, good morning. Digdip man tabi sa Ginubatan whole day brownout na naman every other 6 to 6 p.m. Ano daw iyan? Ngunyan gari may brownout kitang halawi ga. Di ba? Good morning sa mga taga-Tagig, Metro Manila. Yan, nakatutok daw ngunyan sa tuyang programa ng mga Bicolano dyan, mga tugang sa Tagig. Mientras tanto, Jomar Bien, nasa linyaman. Jomar, good morning. Salamat BP Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay sa Dagdag na Bareta. Arestado kan Santo Domingo Police ang pinagkukonsiderar na most wanted person sa Saindang Banwaan. Ini matapos na makipagkoordinar ang Santo Domingo sa Catanduanes sa Police Provincial Office asin duman sa nagkapira pang mga local o municipal police office tangani na ma-arrestar ang pinagkukonsideran na number 1 most wanted person sa Indang Banwaan sa ginibong operasyon kana magkaturuwang na puwersa kan polisiya na arestar ninda ang suspect na si Tito Peace. Dahil sa kasong 4 counts of acts of lasciviousness na may rekomendadong piyansang 200,000 pesos sa kada saro. Ang sospitsado, iyuan paramientas na dinara sa Bato, Catanduanes Municipal Police Station para sa dokumentasyon asin sa disposisyon. Mientras tanto, sa Banwaan Kantiwi, natimbog man kasudma ang saro sa pinagkukonsiderar man na drug pusher sa naunang bita na Banwaan. Sa ginibong drug bypass operation, kasudma sa Banwaan Kantuwi bandang alas 12 ang pagkaunto. Nadakop ining si Bato, 35 anyos, residente kan Tiwi, dahilan sa pagpabakal nin sarong sasya nin Shabu sa ipinaon na persona na buyer kang Tiwi PNP. Na kumpiskar sa iya ang sarong sasya kang pinagtutubunan na Shabu na may pisadang kabangang gramo na nagkakantidad nin sobra man sa 1,000 peso. Pero nakuhahan pa ugaring siya nin sarong kalibre 38 badil na may tulong bala. Kaya balido ang kaso pinagahampang kang suspect ang pagdadarakan illegal na badil asin pagpabakal kan illegal na droga. Yan ang report, Jomar Bien, DCQB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa Alawas. Lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan. Henry M. sa Morning Hirit. Thank you. Oni po mga tugang apektado kang brownout ngunyan aldaw. Scheduled power interruption January 31, 9 a.m. to 5 p.m. Sa Feeder Washington, Feeder 3, tabi, yan ang daing kuryente ngunyan. Ang mga apektad magkakaigwa tabi ki brownout 9 a.m. to 9:30 a.m. Ayon, 30 minutos man sa na ini. Barangay Istansa, Taisan, Maryawa, Maslog, Humapon, Bagakay, Bangkerohan, Imalnod, Bariis, Kagbakong. Yan tabi sa mga apektadong lugar. Sa munisipyo Candaraga, unit tabi na apektado, Barangay Anislag, Canarom, Mayon, San Ramon, Villahermosa, Bigao, San Rafael, Navasan, San Vicente Grande, Ibaugan. Sa 9 a.m. to 5 p.m., ang mga apektadong lugar, iyo po ang Barangay San Francisco, Buda Buena Vista. Yan. Municipality of Manito, Albay. Buong area yan. O huday man palang kasabay kita di Ronald, sa Imperial Court, Buda, so naghalat ko na may nagharapot sa kuya na mga barkada po niya tong mga doktor, madali lang. At balikan ko si sa to, Daiman. Balikan ko, tabaka malingawang ko ini.
Kasuwapon kaya medyo mahiwas so kaya sukuan so brown out. Yan, okay? Yan, okay na. Ang mga apektado man sana, restoration of distribution lines from single phase to three phase Barangay Bangkiruhan to Barangay Kawayan Manito Albay. Okay na? O yan tabi ang brown schedule brown at ngunyan tabi. Ulitong ko lang, affected areas 9 AM to 5 PM San Barangay San Francisco and Buena Vista. Tapos sa Daraga Albay Legazpi area, uni po 30 minutos lang ini. Anislag, Canaro, Mayon, San Ramon, Villahermosa, Bigao, San Rafael, Nabasan, San Vicente Grande, Ibaugan. Tapos Barangay Estanza, Taisan, Mariawa, Maslog, Humapon, Bagakay, Bangkiruhan, Imalnod, Bariis, Kagbakong. Yan tabi ha. O so mga nagaharapot diyan, mga tugang tabi. Good morning kay amigong Noel Manalo. Ayun ni pala may pinareward sa ko si Noel. Yan talaga kung pareho ini. Iba January, ibang area pala ni Noel na kan mo. O madali lang, tabasaon taman ini ha. Na brownout tabi dyan sa ibang area. Tabi sa January 31, Saturday, 6:30 AM to 6:30 PM. 1800 ini. Ang 1800 is 12:06. Tama, 6:30. Scheduled shutdown of Daraga Ligao 69 kV line to facilitate preventive maintenance and testing of high voltage equipment at Daraga SS. Preventive and corrective maintenance along the line. Yan. Iyo po yan ha. Thank you Tabi Canuel, amigo. Salamaton Tabi sa imo partner. Good morning kay amigong Leonito Gaviria. Yan. At saka kay Bossing Leonito Leonito. Leonito Gaviria. Good morning Ray Malaya. Ayan. Good morning Tabi amigo. At saka kay Benji Dapugi. Yan ha. Ang sa tuya tabi na mga may birthday ngunyan. Good morning everyone. A blessed Saturday morning. Sabi ni King Reginaldo at saka ito pala yung thank you tabi sir ha. May pinadala sa ko si Dr. Santi Aranya na informasyon. May kinaraman sa mga pangyayari po dyan sa tuya tabi na sa siyudad de Legazpi. Okay? Mayroon pa. Wala na. Ito. Good morning. Good morning, Tabi. Yan. Okay na to. Happy birthday lang ha. Sandali. Ito. May birthday pinareward sa ko si Angel. Ilingon ta daw kung si Isay ini. Happy birthday daw kay Papa Tulits. Yan ha. Papa Tulits. Good morning, Papa Tulits. Happy birthday. Sabi ni Ate Angel. Yan. Happy birthday po sa imo. Ngunyan pong January 31, magkasunodan pa lang kamo ni Bishop Bailon. Ano? Papa Tulits, happy birthday. Yan. At saka, wala na. Ayun, yura na. Alright, mga tugang, 5:30 na sa Morning Hirit. Asin po, digdi po sa DCGB. 5:30 na. 5:30 na? Naligo ka na ba? Garo dae pa. Malipot ang panahon ngunyan eh. Doon na man masyadong lakaw. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Nasa linya mga tugang si News Director Mar de la Cruz. Hali po dyan sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines kunyan, proseso kan impeachment kontra kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Bakong apektado kan Supreme Court ruling. Rule of law dapat na irespeto sa Supreme Court ruling sa impeachment case kontra kay Vice President Sara Duterte. Mantang Supreme Court, pinakiaraman daw ang poder kang Kongreso sa impeachment ruling si kung kay House Deputy Minority Leader Representative Leila de Lima. Presidente Bongbong Marcos kontra na ideklarar na persona na non grata ang nagkatirang opisyal kan Chinese Embassy sa Pilipinas. Dating ako Bicol Party List Representative Saldico, dahil pang Interpol Red Notice sigun man sa NBI. Dahil LG, biganda na ninatab
ang Barangay Newly Elected Officials Program para sa mga mailihir sa Barangay Asin Sangguniang Kabataan Elections sa November 2, 2026. Dahil ang regulon sa Gabinete Gulman sa Palasyo Malacanang, ang sabi sa mga nasa acting capacity, formal ng inunumraran bilang full-pledged at isusumitir na sa indang mga pangaran sa Commission on Appointments. Siya susuportaran ni Senate President Tito Soto III matapos na mauyam sa naging resulta kan desisyon kan Korte Suprema. House Deputy Speaker at Antipolo City Congressman Ronaldo Puno inumaw ang suporta ni Senate President Soto sa Chacha. Mga ipinaglaban ni Dipuntong 1st District Congressman Elsie Lagman ginirundong sa sayang death anniversary. PCSO, ilalan sa Ramos Darakulang Loto Jackpot pon sa Pebrero 1. Nyan. Ano dapat eh? Matindi. Ano da? Ang mga iba-ibang kawat baga na pigtatayaan mo, Oh. magiging Dracula na ang initial na pagpuon. Di madagdag. Madugang. Oo nyan. Ay di, Dracula, arugan 658, magiging 75 milyon. Primero pa sa nana, Lutsada. Gari darakula naman pa di. Oo. Yan. Gari, di ko naman kaya ang pagtinamaan ko, an? Di ko naman kaya ang pagtinamaan ko. Hindi, bali. Magraya ka sa nata. Magkumasa na tiyan sang mangganaan o bitamugan ko di makatabang ka. Nakatabang man ade. Oo. Sa mga nangaipo, Oo. Pero na sa pagtaya da, Ayun, mag-aray, 20. 20? Oo. Di mo binago. Okay. 20 manggiraray. Mm. Pero, iyo yan, talagang Dracula na sa tamaan. So 642, pera na. Natay na yun sa bulang Ilinga kristal. daw, ilinga daw sa bulang kristal Ang mo. 642. Okay. Basta, kunyan, mapuon sa ang 642, magiging 10 million pesos. 10 million? Oo. 20 pesos bang giraray? Iyo. Okay. So, Mega Lotto 645, Oo. 15 million pesos. Gari kaya ko pa man gastuson yan? Dati baga, 6 million ininapoon. Iyo, 6 million eh. Ngunyan nilang kawa na. So, Super Lotto 649, Oo. ang initial niya, Oo. 25 million. So, Super Lotto 649, Oo. 45 million. Tapos, Tapos Grand Lotto 655 as in 658, Yes. 75. O kaya, 75 million pesos. Dakulaw na ano? Oo. Talagang medyo magkarulula kapag tinamaan mo. Sa ini, beto, para makainganyan ng dakul na parataya, muna makatipon mo yung dakul na pondo, Opo. para tustusan ang mga programa kang PCSO sa pangsalud at iba pang social services. Okay man yan. At least, dahil nagkuhan, dahil nag-increase kipagtaya. Oo. Mas kuhan yan, very friendly man sa mga PCSO supporters. Roger. Yes, okay? Okay, Civil Aeronautics Board, ipinaliwanag sa publiko ang mga basihan kan airfare rates. Na may nagreklamo baga. Yung ano pa di, ano da Aram mo, kapag nagkaranina, baga nagmamahal. iyo, pero madepende man kayan sa lunad mong pasayro. Sa? Sa lunad ng pasayro, kan dudumanan mo. Kumpara baga na, mas mahal pa ngaya ang pasiring nga sa Legazpi. Okay. Kumpara ngaya kan pasiring ka ngaya sa ibang nasyon na bibisitahon mo. Iyo man. Iyo ba kami nag-post kundi, ka? ang paliwanag kay ni man kan CAB o yung Civil Aeronautics Board, nagdepende nga sa kanakulaan kan aeroplano. May tigalimbawa sinda na sarong klaseng aeroplano na naglulunod na 459. Barato ito. Katorong nga barato. Barato ito. Kontra na sa turboprop, nanlunod sila nga 72, natural nga yan, mahal ang pamasahe yan. Yes. Takon Boeing 747 man yan. Siyempre, iba man ang Ang rason, kung nata, harali daso ibang mga, mga runway. Kaya sabi kan DOTR, susugpo na ninda ang runway, tanganing makaakomodar kan Draculang aeroplano, tanganing bumarato ang presyo. Kung na rin mangyari yan, yan ang abangan. Sugpunan ang runway? Mapahalabaon, tanganing makakomodar ta. Siyempre, Basta kung aeroplano? kung nakulang aeroplano, Mas nakula nakulaan? man, alaba man ang gaipong ganda. Tama man.
mabuelo baga. Tama man. Oo. Mm. So yan ang kasimbagan. Pero ang gusto ko masabutan talaga, kung pagaranin ang sakay mo, sigan mahal. Ha? Pagaranin na, sigan mahal. Siyempre, Sa ibabagang transportation, as is yan. Pero yun talaga. Sa aeroplano talaga, nagmamahal. nagmamahal. Oo. Yan yung paano yan, ano? Ikaw sinang prerogative ka na. Igwa sa nagkabasihan man. Pwede iyan ang tigresolbiran ta maging si Secretary Frasco kan DOT nagngangapudan na sa mga airline companies na babaan man nga tangani ngayang daiman manaram sa mga naglilibot na mga turista nagabot nga sa Pilipinas. Yeah. Kundi iyan ang sistema tango niyan. Okay. Alright, Sige. so Super VP, may akong nag-flash na suspect duman sa kumindadan sa Magina Sa? sa Police Buda Suaki. Oh. Sabi na dakop na magagumandaan suspect Ano ba yan? bata. So alis sa Quezon City di na sa sarong lugar sa Orientan. Suaki na ako sa Tarlac. Grabe, ano? Oo. Oo. Kung ano ang mga Ano motibo? day pa maharaman day pa. Delikado, ano? Bata, so agum nga ni naging person of interest. Yan. Yan pala, consistent kaibanan, naging person of interest. Ano? Siyempre pa So, rin sa ultimong kaibanan kaya, o sa ultimong kauron. Dududahan ka. Dududahan ka. Arog pala ng kaan. Ikaw ang pirming kay Ribay. Kaya nga ni Ay, okay. Alright, Okay. happy Saturday. Mga kabayan, ito dyan kan sa tuyang mga partners. Pagal Ang magpara-para. PYS Enterprises na po sa Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Yan sa Orosat, Negosyo City, Basta Radio, PYS. Yan, tanda po sa ating konektado ko mo, maski download. Siring man kan Rasan God Solar Corporation. Basta Solar, Yan. Sun God. From Yes. your space, hindi po si Martila. Good morning. Thank you, Paringmar. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Salamat, Paringmar, sa mga istorya ngo niya na pagkaaga. O sabi ni Jomar, 25 pesos na suloto ang pagtaya. 25 pesos na ang loto sa pagtaya. Posible. Sige na, tatod. Sabado ngo niyan, mataya daw ko tod sa loto, ha. Mataya ko tod, Jomar. Tod, tayaan ko daw sa loto, tod, matesting ta. Imagine. Ayun pa rin Hindi, sa aga ka magtaya, tama po niya ng mga Dracula, February 1. February 1. Ayun, February 1 pala. Sige. Dakula o naman kaya? Pebrero 1. Mapoon. Pebrero 1. Yan. Alright. Hello. Good morning. Good morning. Ano niya ko itong sabi ni Marcon, applicable man sa tao. Arin. So habang nagrarani ka, nagmamahal. Ako sa iling ko, parang tao talaga, habang nagiging close kayo, nagiging mahal mo. Kaya Diba? Habang nagiging close kayo, palagi kayong magkasama, palagi kayong magkausap, palagi kayong basta you eat together. Habang tumatagal, nagiging mahal mo talaga siya. Parang pamasahe sa aeroplano. Habang na lumalapit, ano ito? Nagmamahal. Parang ganoon talaga ang buhay. Pero mag-ingat ka sa baka maging person of interest. Totoo, yun talaga pa maski dyan sa harong mo, kung saan mas pag siya nakapalibot yan, puro ang suspitsado. Kaya nga, kuro connection day, kuro konektado. Napaisip ako naman, ha? Speaking of Arugan, sabi mong post sa Facebook, Yeah. na paano mga i-promote so maging turista sa sariling bayan na ang mga tourist destination pa teka ba sa mas mahal pa nga so pa-abroad kasi local. Yes. Pero ang logic yan, Miguel, paano kayo na eh? Oo. Siyempre, ang korta bagat ang mga nasa abroad. Masalang kaumbay yun, hindi sa doya. Oo. Kaya, siyempre, babawi
tuyo mo ito kan mga resort, mga Mm. sikat na pasyaran, na halangkaw manan Iyo baga. ang presyo nila. Yes. Kundi, ang pakiyor mo tagan mga local tourists, sana may parang discount man ang mga local tourists. Iyan sa nang Siargao, Boracay, mahalong mga pagpasiring dumaan. Iyo. Totoo bigo. Kaya ni all the yun sa loob ng Pilipinas, dahil ka basta mga kapasyar naman, tamatipon ka na. Tama. Magdumang ka lang sa ibang nasyon. Mas barato lang mapasir ka sa Singapore, sa Hong Kong, mas kumpara mo sa ano, mas May mga promo pa, 'di ba? yung Kaya mas mahal man pagyaon ka na duman. Habang pag nandoon ka na, mahal ka na niya kaya nga, kaya huwag kang lumapit masyado. para hindi. Para hindi ka magka-interest. Salamat amigo. Mabuhay. Mabuhay. Thank you. Sabi ni Mar, makaray ka. Yes. Okay. Ay na ko nang naintindihan ko na. Okay? Sige, thank you. Malapit na bagay yung araw ng mga Puso. pag-ibig. Yeah, okay. Okay, Migo. Sige, Migo, salamat. Yan ang sinasabi natin. Good morning, boss. Nagbago na tabi ang taya sa loto from 20 to 25. Yeah. Effective February 1 po yan. Good morning, pakigreet po. Happy birthday to sa eldest brother ko na si Fred Molinilla ng Mayon, Castilla, Sorsogon. Bukas, Febrero 1. Pabati from Lynn Gaviria. Yan, ha? Okay, good morning kay Madam Milindawi at sa gabos daw ng mga listeners. Magandang morning. Sabi kan texter ta. Okay. Dagdag presyo, dagdag premyo. BP nagdagdag sa presyo. Ito susunod sa report ni Pading Mar. Thank you, Amigong Noel. Dagdag premyo, dagdag presyo. Sa loto, 10 million na. Di ba? Sa report ni Pading Mar. So, ano yan? Jackpot. Mega Loto, 645, 15 million. Super Loto, 649, 25 million. Grand Loto, 655, 45 million. Ultra Loto, 658, 75 million. Salbata na talaga. 640 to sana ako magtaya. 10 million lang. Thank you, Noel, sa pag-forward kayo ni sa kuya. Diba lang ako sa kwan, sa... Gari kayo, pag tinamaan mo kayo, gari makalibungo naman. Paano? Paano mo daw yan, ade? Sa mga mayamanon, dahil naman yan. Basta yun, arog na sinda kaya. Alright, sige. May mga travel tabi dyan sa mga taga Tabaco City. Mga taga First District nakatutok tabi sa 106.9 WGB. Magandang morning. Tabi sa Sendo Gabos dyan. Nasa linya, mga tugang dagdag na... Sandali lang, Joshua, sandali lang. Paningit sa Morning Hirit. Aramon tadaw ang mga dagdag na kaaramaan, 15 before 6 in the city. Kasabay mga tugang si Shara May Leron. Good morning, Shara. Good morning po, Phoebe Henry, asin sa tuyang mga paraan tabay. Aram daw nindo na sigun sa pag-aadal, nagiging cannibal minsan ang mga dragonfly o ang mga tibagros dahil lang pigkakaon nindaan kapwa ninda kung kulang ang pagkaon sa palibot. Basado sa artikulong naitala sa National Geographic, pagdiit ang mga lamok o iba pang insekto na sa indang pagkaon, bilang survival strategy, mga kapwa tibagros ninda ang pigkakakankan mga ini. Sigun sa pag-aadal, ang mga tibagros ang importante sa kalikasan dahil lanta nagtatabang ining mabawasan ang populasyon kan namok asin iba pang pestes sa kapalibutan. Iyan po VP ang paningit sa Morning Hirit ngayon na aldaw nin Sabado. Ini po si Shara May Laron. Marahay na aga. Paningit sa Morning Hirit. Ang mga alas 6 din pagkaaga, nasa linyaman si Joshua Bino. Joshua, good morning. Go ahead.
Yes, VP. Good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag niya tong bareta, medyo huro-harayo pa man ang huring aldaw kan voters registration o kaya pagpaparehistro bilang botante dahil nakatalaan bagay ni sa Mayo 18 presenting taon 2026 alagad sa ngunyan talagang porsigido asin puga-puga na pinagigibong satellite registration kan Commission on Election o kaya COMELEC. Ehemplo naman sa munisipyo kan Daraga Albay na pinamamayuhan ni Election Officer Sir Andy Toledo. Paski aldaw nin Sabado, talagang iguanin mga schedule nin pag-kondusir nin mga satellite registration o kaya itong pagbisita mismo, pagpasyar sa mga barabarangay na ang mayor na objeto iyo ang tanganin ng mas maidulok sa publiko ang mga serbisyo kan COMELEC lalong-lalo na itong pagpaparehistro para sa mga gusto ng maging botante. Ehemplo, ngunyan aldaw tabi ni Henry Enero 31, 2026 papasyar ang COMELEC Daraga sa barangay Ibaugan. Asin ang venue kan voters registration duman man sana sa saindang barangay hall na pwede nang aprovitsaran kan mga residentes kan naunambitan niya tong barangay. Para sa bilog man, BP Henry na February 2026 nakalatag naman ang schedule para sa iba pang mga barangay sa munisipyo kan Daraga. Mga po nini sa February 5 2026 ang venue suman sa Ilawod area, February 6 sa barangay Inarado, February 7 sa barangay Kidako, sunod kini February 11 sa Simon of Cyrene Community Rehabilitation and Development Foundation, partikular na sa Saindang Function Hall. Pag February 12 ang venue sa barangay Kilikaw, February 13 sa barangay Bantong, February 14 sa barangay Kinawitan, February 19 sa barangay Kiwalo. Pag-abot kan February 20 sa barangay Lakad, February 21 sa barangay Mabini, February 26 sa barangay Malabog, February 27 sa barangay Malobago, asin sa huring aldaw kan Pebrero, naman ang venue sa barangay Paupi. Ang voters registration sa mga barangay, ikupondo si Riyad BP Henry sa indang kanya-kanyang mga barangay hall. Kaya sa naunambitan niya itong mga barangay na naka-schedule ngunyan na bulan ka na Pebrero, aprobisarana na nasabi ng schedule sabi BP Henry, kailan ako pag-opportunidad nini, kagay na mapasyar sa opisina kan COMELEC, digdi sa sentro kan Daraga Albay, dahil ito sa kanya-kanya mismong barangay may naka-schedule na. Pero kung halimbawa, sa taon, sabi si Henry, na sa schedule na iyan, wala ka sa barangay mo, tapos may tigla ka, may trabaho, pwede man ginari magparehistro sa opisina kang COMELEC Daraga, down yan dyan sa kataning kan Municipal Health Office Building, second source in that sabi BP Henry, asin magparehistro na bilang botante, bago pa magsarado ang voters registration, haloy-haloy po man nakatalaan sa Mayo 2026 mga preparasyon para sa nagadangadang na barangay asin SK election sa November 2026. Ayan, tabi BP Henry, ang dagdag niya itong istorya, Joshua Bito, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa Luas. Bareta, mainit pa. Bareta, mainit pa. Good morning kay Amigang Rems Valderrama dyan sa Missouri. Yan, the best ka. Oy, malipot pa dyan tabi Ate Rems. Amiga, malipot pa dyan. Garo grabe pang kanya ano? Yellow, dyan tabi sa sendong lugar ha. Sa Missouri. Ate Rems, good morning Ate Rems. Yan. Alright, sige. Good morning, Tabi. Iyan. Good morning, Henry M. 25 pesos na ang loto. Iyo po. Sa Pebrero 1. Ha? Tabi, Pebrero 1, mga tugang ang pagtaya sa loto.
mas barato sa weteng. Dahil ko alam, kumusta dyan sa lugar niyo? Sa dahil manugari ang tatamaan mo. Di ba, Noel? Manalo? Sa dahil tatamaan mo eh. Good morning! Hapot ko lang tabi kung nuarin man madigdi ang Comelec sa Taisan. Ay, may makuam po yan. Kung ako sa endo, din ako maghalat na magyan pa sa Taisan ang Comelec. Ang ibo na lang po nindo, anong apod ka yan? Magpasiring na lang kamo dyan sa City Comelec sa City Hall. Yan po sa, yan, baga sa may kataning kansanggo na ang panlunsod. Building, yan dyan ang Comelec. Pag kuman ko yan masyadong matawo, pag magpaligas pa, pahapit na dyan. Ngani po na igwaki tsansa na makaboto. Pagabot mga tugang kang eleksyon. Ang eleksyon tabi na masunod, Nobyembre 2. Imagine ang eleksyon ay pinagtala, Nobyembre 2, mga tugang, All Souls Day. All Souls Day. So sabihon, sa pag-abot mga tugang kang kan pizza uno na bang ginit ang maduman sa simenteryo. Tasoy ba mahalat kan paipit. Nagkataon man adi. Nobyembre 2 tabi piyestang gadan. Nyaso dararahan ba kang paipit? Pizza uno baga yan. Banggi a day before the election. Kaya ano yan? Busy. Pwedeng antarawang kan sa kampusan daw. Tapag pizza dos bagay naman na nagdudumaan. Iyo. Ulang na. Pwedeng dumantabi yan ha. Kaya sabi kan Comelec, magparestro na kamo kiata. Buda, so filing kang COC gari, igwa kong mailing na post me. Ang filing kang COC, garo tama, September ba yun? Hanapong ko, alinga daw tabi dyan pa rin ang filing kang COC, kaya ang yan, medyo, kuha na ha, ano na ngunyan? October, yeah, 10 days man lang yan, di ba pre? 10 alaw yan ang yeah, October lang iyan tabi, na filing, mga tugang kang COC. O di mag-ready na. Tangani na solve mga tugang sa endong buhay. Pag-abot dyan, as mga kandidato, ero-ero na tabi ka mo. Malvin Capino, maray na aga po. Sabi niya, Edward Debluis, good morning daw. Sabi man ni Romel Beldalia Bres, legit po talaga yan, Sir Hen. Arinduman. So legit, from Rapu-Rapu Albay, si Edward Debluis. Good morning, Tabi, dyan sa Rapu-Rapu. Marlene Bueno from Bagong Bayan, Daraga Albay. Edna Peña from Kumadkad, Castilla Sur, Sogono. Good morning, Tabi, sa mga taga Kumadkad. Romel Yabres, pambihira ng Tibagros na yan. Good morning po, Federico Oraye. Good morning. Romel Yabres, mapagal talaga pag-araw kayo ni minsan ang kamurugtakan. Sabi man ni Lorna Alimanya, good morning from Malilipot. Po. Ang filing pala, September 28 to October 5. See? September 28 to October 5. Roger. Mga tama. Ngunyan pa di manual ang eleksyon, di ba? Manual yan, di ba? Iyo. Manual. Isusurat ta so kandidato ibubutuan do sa barangay. O di good luck ha. Good luck tabi. Nelson Barya nasa Masbate City. Si Kabalikat Civicom Santo Domingo. Good morning tabi Sendo Gabos ha. Mga taga Kabalikat Civicom Santo Domingo Albay. Kansarong aldaw. May nabangga dyan sa may tulay. Tuminalibong sa auto. Nailing ko nagad sa sa mga video. Diyan pa lang sa may tulay sa may Santo Domingo. May camera pa nandyan pa ding maradi. Uyan sa Basod Bridge. Basod dyan, di ba? May CCTV dyan ng barangay. May sa barangay. Pero dyan, so sarang establishment dyan, igwa man ang CCTV. May CCTV pala dyan sa kantungan. Buda duman sa may inutan. Kan man ako ang video sa utong sarong SUV na nabangga kan minibus.
tuminalibong pangyari sa Maabaka. Magrigat. Ngunyan ko lang na-realize pa ding Mar, ang CCTV pala, maski sa ina, ano? Ronald. Ngunyan ko lang naisip pa. Kaya dapat may kumublad na auto mo. Kansarong Aldao, dumang kami sa Kandomingo. Saan kami sa Bakakay kami, Kandomingo. Kaya ba ko, so ano yan? Pagliko ko lang yung sa may CCTV digdi pala. Kadotro Domingo, duman naman kami sa sa Libon. Maski sa ina pala sa barangay, may CCTV adi. Pangyari sa Maabaka. Nasobrahan naman siguro si Kapiser, halos mag-aga na day akong nangaturog sa ini, Romel Liabres. Sige, di magpara, aram mo importante ang turog importante, rest, tabi. Kaya kaso banggi, pakabasa ko kidiit ki mga libro, may pigbabasa kaya akong libro kaso banggi, mga uminuli akong mga before 5, quarter to 5 ya, una karong kaso banggi, kaso hapon, basa-basa akong libro, pagtangad ko sa rilo, quarter to 7, higdaan ko. Malay bang sumatako ngunya na aga, marayon tabi sa kuyang turog, kay puhan tabi na mag-rest sa paginin pagturog. Happy birthday Jose Maria Jory Los Oy, si Jory Los Baños, amigo. Happy birthday sabi sa imo sa Pebrero 2 palan. Yan, ha. Amigong Jory, permisa ko nakantabay ini. Pebrero 2 palan sa imong birthday, ha. Happy birthday. Maray na aga po Mr. M. Ang mga badyaw nag-arabot tabi sa Legazpi City. Yan sana. Paano na kita kaiyan? Good morning, sabi ni amigong King Reginaldo. Tayaan mo sa birth dates nindumigo. Birth dates? Sige daw. Salamat, migo. O Beno, ang mga bareta po masunod na. Makalipas lang ka nagkapirang mga pagiromdom. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number 1, always DCGB, Oras Pilipinas, alas 6:02 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga darakulang bareta kanaldaw, kamalig Mayor Kaloy Baldo nagpaabot in dakulang pasasalamat sa OKFM asin DCGB sa ginibong fund day sa Tagaytay Elementary School para sa mga evacuees kan pag-aburido kan bulkan mayon. Department of Science and Technology padago sa nagtabang sa micro, small and medium enterprises sa pagikan sa ng Small Enterprise Technology Upgrading Program setup. Reklamo manungod sa mga scams na naresibi kang National Telecommunication Commission nagbaba. Proseso kan impeachment kontra kay Presidente Marcos Jr. bakong apektado kan Korte Suprema o Supreme Court rulings. PBBM kontra na deklarar na persona non grata nagkapirang opisyal kan Chinese Embassy sa Pilipinas. Sa ibang nasyon, mga kapamilya kang nagadan sa Spain train crash nangapudan ni Justisya asin kausa kan trahedya. Business News, oil price hike, giraray na ipapautob sa masunod na simana sigon sa Department of Energy. Health News, WHO, pigrekomendar ang pagbawas kan trans fat para happy and life. Detalyes kan mga bareta niya tungon yan sa lado lokal. Nagpaabot po din pasasalamat si kamalig Mayor Kaloy Baldo sa 97.1 OKFM asin sa DCGB matapos ang ginibong OKFM and DCGB Fund Day sa Tagaytay Elementary School para sa mga evacuees kan Barangay Anuling, Kamalig Albay. Ang aktibidad nagdaraning kaugmahan sa mga bakwit na apektado kan Padagos na aktibidad kan Bulkan Mayon. Ginibon aktibidad kan psychosocial activity pakawat para sa mga aki asin pagdistribuer nin t-shirts, school bags, school supplies, hygiene kits, skinless longganisa asin aros kaldo. Sigon kay Baldo, dakulang tabang na naipaabot ka nasabing aktibidad sa mga bakwit para sa psikolohikal asin emosyonal na suporta kan mga ini. Dagdag mga tugang na mga bareta, padagos ang pagtabang kan Department of Science and Technology o DOST sa Micro, Small and Medium Enterprises o MSMEs sa programang diskusyon sa DCGB o diskusyon sa DCGB. Sinabi ni DOST Camarinesor Science Research Specialist 2 Angeline Otilia na saro sa mga matitibay na programa kan ahensya. Iyon is Small Enterprise Technology in upgrading program o setup. Paliwanag ni Otilia sa pagikan setup natabangan ang MSME sa pagpapauswag kan sa indang productivity as in competitiveness sa pagikan technology infusion, equipment
upgrading training as in consultancy. Nagtao man in fundo para sa technology acquisition na pwede man nabayadan sa laog nin tulong taon na dain in interest kung sa in target priority kay ni ang sektor siring kan food processing, agriculture as in manufacturing. Ipinagladawan ni Otilia ang J. Emmanuel Pastries na natabangan sa pagi ka nasabing programa. Inimidbid sa pagproducer ng pili nut products bako sa nasa Kamsur kundi sa bilog na Bicol Region. Nakapag-avail naman inikan ikatulong phase kan programa kung sain nakakapag-export na kan mga produkto sa ibang nasyon. Jimmy Nasalita, may dagdag na report hali po dyan sa luwas. May kinaaraman mga tugang sa kuryador sa STL asin weteng nagpahiringalo daw sa koleksyon sa Kamalig, Albay. Pahingalo an STL, day nanin kuryador, magin an weteng, digdi sa Kamalig. Ini ananotaran kan di si GB News kung sa digdi sa nasabing panuan kaso hapon naghahanap nin kuryador an di si GB News kung sa inigwa. In sarong lugar digdi an pigtatarambayan kan mga ini alagad ni saro daina ni nahanap o presensya ni mga parapataya digdi na pagaraman nagabus stop waiting STL kaya daina ni nahanap buhay an mga koridor pahingalo sagko daina nakakabalik an operasyon kan mga sugal illegal man o legal sa kapalibutan day masabutan sa kunata nagkairistap an mga operasyon kan mga ini. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, disinfection sa mga evacuation center, padagos na pinagigibok ang Provincial Sanitation Team, kang Provincial Health Office. Karen Ala sa report. Come in, Karen. Karen, go ahead. Yes, dayman nawawara ang disinfection kan Provincial Health Office sa mga pasilidades as in evacuation center na pinagtitinaran kan mga evacuees kaining pagtugutan mayon sa nakalat na impormasyon kan DCGB News. Padagos ining pinagigibukan Provincial Sanitation Team hali sa Provincial Health Office kung saan ang mga toilet room, ang mga tent, asin mga palibot kan mismong evacuation center, pinagigibudig di ang disinfection asin sanitation, tanganing masiguro ang kalmigan kan lugar, asin maibitaran ang posibleng paslapot kan helang na dengue, pati naman ang mga viral asin bacterial diseases na pwede gumutwa sa tao kay ning pag-ilistar sa mga tent. Mentas tanto consistent ining lockdown kan sanitation team bilang pagsiguro sa kaligtasan sa loob kan mga nag-evacuar paluwa sa 6 km danger zone kan mayon. Karan Ala, DCGB News. Oras Pilipinas, 10 minutos makalipas ang alas 6 nin pag-aaga. Piginguha kan Social Security System o SSSS sa siyudad din Tabaco na makover o mailaog bilang miyembro kan ahensyaan mga nasa informal na sektor, partikular na ang mga padyak as in tricycle drivers, pati naman ang job order na empleyado kan Tabaco City Hall. Sa entrevista kang DCGB News kay SSS Tabaco Branch Head Susana Malubag, sinabi kay ni na ang inisyatibo parte kan vision kang SSSS na makover ang gabos na mga working population sa nasyon. Ang SSS nagtaon in pinansyal na proteksyon sa mga miyembro kaini kung may mga dai pigalaoman na pangyayari sa buhay, siring man kang kahilangan, kapansanan, maternity o pangangaki, pagritero asin pagkagadan kan miyembro. Mientras tanto, sinabi ni Malubag na paragos man nagpagtabangan sinda sa lokal na gobyerno kan Tabaco para matabangan na maging miyembro kang SSSS ang mga nasa informal na sektor kan sosyedad. Dakulahon ang pasalamat mi digdi sa local government kang Tabaco tasinda mismo nagtao sa muya ki Tabang para ma-cover mi ining mga nasa informal sector groups. Ang tingog ni SSS Tabaco Branch Head Susana Malubag sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, reklamo may kinaraman sa scam na nare-resibi kang National Telecommunications Commission, nagbaba Angel Mostasa sa Bareta.
Tataunaan mga Bicolano kung ano ang mga dapat gibubuhon kada bes na may mga nare-receive kadudang mga text, emails, chat as in iba pa na posibleng scam kung kaya nagbabaaman ang mga nare-receive reklamo ka National Telecommunication Commission kan taon 2025. Ini an assessment ni Engineer Geraldo Aguilioso, Engineer 5, as in Chief of Enforcement and Operation Division sa NTC Bicol. Kung may halit sa resyeteng reklamo na resibin nila sa taon 2024 dahil sa scams, nagbabaini na nasa tulo na sana kan taon 2025. Sinabi ni Engineer Aguilioso na magayon ining indikasyon dahil sa nagiging educated na ang mga tao manungod sa kung ano ang dapat nagibugon kasi rin ng mga pandalansi na nagtatangro ni anuman ang mga serbisyo na may kukonsidera na too good to be true. Sa ibong kaini, sinabi ni Villoso na bukas man gira-rise nila sa pag-akomodar asin pag-asistir sa mga Bicolanong may concern na manungod sa skama. Mga dagdag na bareta, Angel Mustaza, Oras Pilipinas, 12, makalipas ang alas 6 o kaya alas 6 nin pag-aaga, padagos kita ngunyan sa mga bareta na kakagadan ang Nipah virus kunda itulos maagapan ang mga sintomas kay ni. Sigon kay Bicol Regional Hospital and Medical Center Infectious Disease Specialist Dr. Ana Linda Billen sa entrevista kang DCGB News. Ipinaliwanag ni Dr. Billen ang Nipah virus sarong zoonotic illnesses hali sa paniki o fruit bats na naipapasa sa tao sa pagiging direct contact sa mga infected na hayop, kontaminadong mga pagkaon asin pagkapot sa mga body fluids na positibo sa virus. Sigon kay Dr. Billen, minaabot sa 45 sa 75% ang recorded na nagagadan may kinaraman sa Nipah virus kaya importante na mabulong tulos ini kung makamati nin sintomas ang sarong tawo. Sayang sinabi na ang mild symptoms kan virus iyon abo, sipon asin kalintura o tarangkaso, mantang ang severe symptoms siringman kan brain swelling o paghubag kang utak, pagkulog nin payo asin confusion ang mga sintomas na piningagadan nin tawo. Mientras tanto tinawanin doon ni Dr. Billen na ang Nipah virus bako man siring kan COVID-19 virus na airborne asin madaling kumalat. Alagad sa iyaman giraray na pinatanidan ang publiko na imbitaran na makisusuan sa mga lugar na dakol ang tawo. Hindi naman po siya ganun kabilis kumalat kasi unlike po sa COVID, airborne po siya, di ba? Ito po kasi droplet tsaka contact. So contact dun sa infected na blood and body fluids tsaka yung sa true droplet. So hindi siya yung kumakalat sa hangin. Kaya hindi rin siya ganun kabilis mag-spread. Pero of course, kung overcrowded ang isang lugar, may spread din talaga, mabilis din talaga kakalat. Tingog ni Bicol Regional Hospital and Medical Center Infectious Disease Specialist Dr. Ana Linda Billen sa entrevista kang DCGB News. Sa ngunyan, wala pa man na-record na kaso kang Nipah virus sa Pilipinas. Alagad pinunana kan Department of Health Bureau of Quarantine ang pagpapautob kan maigot na health check protocols asin ang pag-screen sa mga pasahero, partikular na sa Ninoy Aquino International Airport asin iba pang aeropuerto dahil ang kang Nipah virus outbreak na na-report sa nasyon kang India. Dagdag na mga bareta, mga tugang sa lado lokal, alarmaryo, hali dyan sa lawas, traffic solution sa Legazpi, padagos pang pinag-aadalan. Kuya po ang detalye. Nasa proseso pa ang planong ordinansa sa traffic solution sa Legazpi City. Sa informasyon ni City Councilor Attorney Butch Lucina, Chairman ng Committee on Public Utility, bigyan ninda ang mga dry run. Digdi i-evaluate kung epektibo ang mga naisip na rekomendasyon kan Traffic Consultative Council. Talagang ang Legazpi ngunyan, crowded na ng mga bihikulo. Period na ang tinampo kaya dahil naiwasan ang traffic lalo na pag rush hour. Alagad ng gobyerno lokal dahil managtutunong na masolusyonan ini. Kaya ongoing pa ang mga dry run para makagibonin konkretong traffic ordinance. Alarmario, DCGB. Iba pa niya tong mga bareta, kasabay si Joshua Bino, hali dyan sa luwa. Natapos na kan Daraga Tourism, Culture and Arts Office o kaya DTCAO ang final coordination meeting para sa nagadangadang Nakagsawa Festival 2026. Pinibuan na pagtiripon kasudma sa laog kan munisipyo
na pinag-atindiran kan manlain-lain ng mga stakeholders kasabay ni Digdi ang Bureau of Fire Protection, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, Rural Health Unit, may mga representative man kan Philippine National Police at iba pang mga stakeholders na kasabay sa pagpaplano para nga na sa Kagsawa Festival 2026. Initangani masiguro ang ligtas asin na maugmang selebrasyon kan Kagsawa Festival ngunya na taon. Susug sa schedule, kabangang bulan, madurar ang mga aktibidades para sa Kagsawa Festival ngunya na taon 2026. Asin na pupo nan ini sa sarong konsyerto nagigibuhon sa February 14 sa Duterte Highway yan sa munisipyo kan Daraga, Albay. Asin matatapos man ini sa pinag-aabangan pa na Kagsawa Street Dance Competition na aatindiran kan gabus ng mga barangay sa munisipyo kan Daraga na pinagbaranga-banga sa 5 mga clusters. Sa ngunyan, tapos na ang mga coordination na meeting asin tigalat kasana na umabot na pit sa 14 kaining Pebrero para makapuuna kan kabangang bulan na selebrasyon kan Kagsawa Festival 2026. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGP. Bagong building sa Siga Memorial District Hospital ipinagdidekar ni Governor Noel Rosal kay dipuntong Congressman Edsel Lagman. Jomar Bien sa report. Dedikado kay dipunto Congressman Edsel Lagman ang 3-story building na bagong naitugdok digdi sa laog ng compound kan Siga Memorial District Hospital. Ini nakapalaman sa ipinaluwas na executive order ni Governor Noel Rosal na nagtataon in pagmidbid sa efforts ni Lagman na nasusog sa gobernador, iyuan na dinidikaran sa iyang buhay sa pagserbi sa namamanuan partikularmente sa Kasaraditan. Kasudma, nagkaigwakan unveiling ceremony kan commemorative marker sa naunang bitan na building kung saan inatindiran mismo ini ni Governor Noel Rosal, pati naman ni Kongresista Crisel Lagman asin ang pamilya ni dipunto Congressman Lagman nga building na ini iyuan ididikar sa gadana kongresista dahilan sa serbisyo kaini sa mga namamanuan. Nagpasalamat naman si Congressman Crisel Lagman sa lakdang na ini ni Governor Rosal dahilan sa pagrekognisar sa efforts kan sa iyang ama. Sinabi ni Lagman na ang building na ini iyon dakulang kadagdagan sa serbisyo kan Siga Memorial District Hospital. 3-story ini susug kay Lagman. Ang primero iyon sa Pediatrics Award, ang second floor iyon sa Medical Award na magagamit na ang duwang ini alagad aayos pa ang mga kagamitan sa third floor kung saan niya duman ibubugtak ang ICU asin iba pang mga pasilidad kan Siga Memorial District Hospital. Inagad niya sa mga empleados, personahes kan Siga na ipagpadagos na reformado ng mga pag-uugali kan mga ini para mas lalong mapakaray ang serbisyo kan ospital. Pero naugma ko dahil sa term ni Governor Noel sa pagpapalig niya na nagamit na at least maglamang sa floors. First floor, the DPG ward. Second floor is the medical ward. Very excited ako naman sa third floor kasi alam mo naman na nakapila ka natin ang mga tao sa ICU. So para sa akin, mas happy na ako sa dito sa Siga. Nakita naman ng pagkakaiba. Sabi ko nga, ang pinakauna, 40%, gagaling ka pagkakarap mo na kanito. Hindi ba? Si Kongresista Crisel Lagman. Yan ang report, Jomar Bien, DCGP. 20, makalipas ang alas 6 din aga, masunod iba pang mga bareta, makalipas po Kenny. GB News Express. GB News Express. Getting married this year?
Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Pag acidic ka, magkakasakit ka. Paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Madaling mapagod at manghina, sakitin. Maraming aray sa katawan, organ failure. Madalas magkaroon ng mga infection, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells mabubuhay sa iyong katawan dahil ikaw ay acidic. Address your acidity, you will address your ailment. HCI Power Trio, CMD, CBF at Cell Bio Juice. Kontra-acidic, iwas sakit, pampalakas, pampasigla, pampalusog, pampagana, pampaganda, pampagwapo, pampatalino, pampahaba ng buhay. For more information and free health consultation, visit CMD office at second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717. Inihahatod sa ilo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang 6:25 oras po sa Pilipinas.
Bareta ngunyan sa Lado National, ipinahayag po ni House Committee on Justice Chairperson asin Batangas Representative Jervil Luistro na bakong apektado kan desisyon kan Korte Suprema ang proseso kan impeachment kontra kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sinabi ni Luistro matapos na i-affirmar kan Korte Suprema ang enot kaining deklarasyon na unconstitutional ang article of impeachment kontra kay Vice President Sara Duterte. Paliwanag ni Luistro na ang desisyon kan Korte Suprema may kinaraman sa pag-aprobar o pagboto sa 1/3 kan mga kongresista sa plenaryo kan Kamara na pabor sa impeachment complaint kontra kay VP Sara. Tirawanin doon ni Luistro na ibainis sa naging proseso para sa duwang verified impeachment complaint kay Presidente Marcos na sangunya na sa Committee on Justice na para ogidon insufficient in form and substance. Dapat akoon asin irespeto kan ang desisyon kan Korte Suprema may kinaraman sa pagiging unconstitutional kan impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Sigon kay Senate President Pro Tempore Ping Lacson, sinabi ni Lacson na issue ini kan pagrespeto sa rule of law kasabay ang pagtaon doon na pareho paman giraray ang sa iyang paninindugan maski pabirikon ang naging desisyon kan Korte Suprema. Kada kaging aldaw dagos ng ibinasura kan Korte Suprema ang apelasyon kan Kamara na birikon ang desisyon kaini kan Hulyo 25 na nagdideklarar na suhay sa Constitution ang article of impeachment kontra sa Vice Presidente. Ipinunto ni Lacson kay ito na ang rule of law ang magiging biggest loser kung saan sinuway kan desisyon kan Korte Suprema ang manungod sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Sinabi pa niyang ang Supreme Court ang final arbiter as in interpreter kan konstitusyon. Maski na nga ni dain absuelto si Vice President Sara sa mga alegasyon garong pinakiaraman kan Korte Suprema ang poder na itao kan konstitusyon sa Kongreso. Sigon kay House Deputy Minority Leader asin mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima na ang desisyon kan Korte Suprema na nagbabasura sa motion for reconsideration kan Kamara de Representantes ang may pagpapadagos ang Senate impeachment trial ni VP Sara na nakasentro sa teknikalidad. Maski na nga ni inaksyonan na ang doctrinal loopholes sa original decision kan Korte Suprema, sinabi ni De Lima na garong ginamit man kay ni ang motion for reconsideration para madugangan ang original na decision kay ni na pabor sa Vice Presidente. Sinabi ni De Lima na binago kan Korte Suprema kung anong gustong sabihon kang initiation sa impeachment asin ginibong Constitutionality Operative Act anday pag-aksyon kang Kongreso. Sigon kay De Lima nasa pagripaso kan Korte Suprema kung nagkakasunod ini sa mandato kan konstitusyon. Makusog na kinontistar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga pangapudan na ideklaral bilang persona non grata ang nagkaparang opisyal kan Chinese Embassy sa Pilipinas. Sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro, kasunod ka nagiinit na world war sa pagultanan ka nagkapirang Chinese officials asin mga opisyal kan gobyerno kan Pilipinas. No ang simbag kan presidente. Sigon kay Castro, kan hapoton kun uyon ang presidente sa propwestong ideklarar na persona non grata na sabing mga opisyal kan China. Sangon niyang pig-adalan kan Senado kung pwedeng ideklarar na persona non grata na ipagbawal ang pagtungtong sa Pilipinas ka nagkapirang tauhan kan Chinese Embassy matapos batikoson as in questionon ang mga opisyal kan Pilipinas na bulgaran na nagdidepensa sa posisyon kang nasyon sa West Philippine Sea. Kinumpirmar mga tugang kang National Bureau of Investigation na wala paggiraray na pigluwas na International Criminal Police Organization Interpol na red notice kontra kay dating Congressman Saldico. Sigon kay NBI spokesperson Attorney Palmer Milyare na pirming tulo sagkod apat na simana ang proseso sa pag-issue ng red notice. Dahil niya masabi o maraman kung nata na haloy ang aksyon
ang kahagadan ninda ka Nobyembre 23 pa 2025. Sinabi ni Milyare na padagos ang saindang koordinasyon sa Interpol may kinaraman sa nasabing isyu. Sinabi ni Attorney Milyare na makoordinar na sinda sa mga autoridad sa Sweden para berifikaron ang informasyon na dumanagtago ang dating kongresista. Dagdag pagkantagapagtram kang NBI na pigtrabaho na ninda ni papadarang surat sa saindang counterpart duman. Sa ngunyang padagos pa man girarayan sa endang koordinasyon sa mga autoridad sa Cambodia as in Portugal kung sa inot na na-report duman siko. Pero dahil limitado ang ahente as in pundo kan ahensya, sinabi ni Milyare na daipa sinda na kapag papadala ng tauhan sa nasabing mga nasyon. Bigahanda na mga tugang kan Department of the Interior and Local Government o DILG ang Barangay Newly Elected Officials o BENEO program bago ang Barangay and Sangguniang Kabataan Elections o BSKE sa gigibuhon nagigibuhon sa Nobyembre 2 ngunya na taon sa pagikan Local Government Academy o LGA. Ang ginibo sa ginibong DILG Kapihan Media Forum, sinabi ni LGA Assistant Director Daphne Pornel na pinagprepara na ang DILG Regional Office as in partnered institution para isyuhan ang mga bagong ilihidong opisyal pag-abot sa Enero 2027. Madistribute man in printed reference materials sa mga barangay. Sigon kay Pornel, magkakaigwan in term-based program na puunan sa orientation as in susundan nin-localize as in needs-based training. Tinawanin doon kan DILG o LGA ang importante ang duro-diretsong training para maging handa ng opisyal sa pagtaunin matano sa serbisyo matapos ang BSKA. Magigiramduman na pirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act 1223-2 na nagbabalyo sa BSKA sa Nobyembre 2026 as in pigapalawig ang termino kan mga barangay as in SK officials sa 4 na taon kada termino. Bareta, mga tugang sa luwas kan Pilipinas, masunod, pagkalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piodoran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng para bakal. Usapang consumer at negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang consumer at negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang consumer at negosyo. Abangan!
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga derechos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataonin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! GB News Express. GB News Express. Baretang unyan mga tugang sa luwas kan Pilipinas. Dai mapundo sa paghanap nin katotohanan ang mga kapamilya kan 45 katawong nagadan sa train crash kan duwang high-speed train sa Spain kang Enero 18 sigon sa sarong emosyonal na pahayag sa sarong funeral service kang Enero 29. Ini dahil padagos pang pigbabalo na kuon kang Espanya ang trahedya na nangyari harani sa Adamos na pinagladawan kan gobyerno bilang sarong pinakahalangkaw na numero kan mga nagadan sa istorya kan aksidente nin tren sa Europa. Diskumpiyado man ang Spain kung supisyente ang naging investment kaini sa maintenance kan pamosong railway system kan Espanya, lalo na matapos ang iba pang insidente kan nakaaging simana. Kaibahan ang pagkagadanin sarong train driver sa Catalonia. Presente man si King Felipe VI asin Queen Leticia sa seremonya, mantang absent sin the Prime Minister Pedro Sanchez asin Transport Minister Oscar Puente. Base sa investigasyon kan mga autoridad, sarong batak sariles ang pinagtutubudan na nangyari bago na diskaril ang tren na pasiring sa Madrid. Hali sa Malaga, makalis ang 20 segundos, buminangga ini sa sarong tren pasiring sa kasabatan na direksyon. Sinabi kan mga ini na posibleng uminabot sa nasa siyam na segundo ang pagultanan kan duwang tren. Sigon sa statement kan pamilyang nabayaan, "We are the 45 families who would trade all the gold in this world. This is now worthless for the chance to move the hands of the clock forward just 20 seconds." Pahayag kan mga biktima. Pamilya kan mga naging biktima. Mientras tanto, mga tugang bareta, mga tugang sa negosyo. Business News. Nagpatanid pa ang Department of Energy na dainin panibagong aumento sa presyo kan mga panibagong petrolyo sa masunod na semana. Sigon sa hero kan pangkinaba na merkado, bigla man na maitaas ang presyo kan gasolina nin maabot sa 10 sentimos kada litro, diesel 80 sentimos asin kerosene 45 sentimos kada litro. Ipinahayag kan DOJ na daraini kan o Department of Energy o DOE na daraini kan pagitaas kan presyo nin petrolyo sa pangkinaba na merkado dahil sa mga supply disruptions sa Estados Unidos. Bagulbol na pagbawi kan production sa Kazakhstan, nagkukusog na tensyon sa Iran at sin desisyon kan OPEC Plus na ipag-oktab ang pagdugang nin produksyon. Bigla o man ni anunsyo kan mga kumpanya nin petrolyo ang pinal na oil price adjustment sa Lunes na udto, Pebrero 2. Health News kasabay mga tugang si News Director Mar de la Cruz. Hali po dyan sa News Base. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Nirekomendar ka mga eksperto sa salud ang paglimitar kang peligrosong trans fat ninday mababa sa 1% kan total energy intake.
Ini para mamantinir ang masaganang buhay na ligtas sa anuman na kabutibaadan dahil sa pagkaon in sobrang taba. Sigon sa World Health Organization o WHO, pwede ining gibuon kan lambang individual sa bagay kang pagligay sa mga pagkaon na may partially hydrogenated oils o mga lana na hali sa gulayo na nagsailaram sa prosesong kemikal kung sa impigdudugangan in hydrogen, tanganing maging solid o semi-solid o mataghagasin mapulot sa room temperature sa mga ingrediente. Siring man ang pagkaon hindi sa ng processed, baked as in fried foods. Sa bagay kaya ni, sigun sa mga health experts, makakasiguro na happy ang life. Health News Pag News Base, Mardila, Daig ba? Thank you pa rin Mar sa istoryang yan. Hali po dyan sa Newsbase kan DCGB. Mientras tanto, live reports may kinaraman sa kabugtakan kang panahon. Kasabay po si Melvin Almuela. Hali dyan sa Pag-asa. Good morning, Melvin. Diyos marhay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB. Asin sa gabos na taga-pakinig, asin nagsusubaybay kang DCGB. Sa nga napet sa Enero 31, 2026, sa aldaw ning Sabado ning pagkaga. Hininang sa tuyang ligtas sa sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Shear line no, sa labungang kang paros kang amihan sa kanang easterlies. Ang naka-apekto sa sirangang parte kang Kabisayan asin sa Mindanao. Mantang northeast mons na paros kang amihan naman, ang padagos na naka-apekto sa Luzon, asin sa natatadang parte kang Kabisayaan. Ang probinsya kang Catanduanes, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, asin sa Masbate, makaka-experience ng mga noro na kalingitan na may kalat-kalat na mga pag-oran na pulong pagkikilat, pagdaguldol, dulot kang naturang shear line. Ang natatadang parte kang Kabikulan, magiging bahagya mapanganuron sagod sa mapanganuron na kalingitan na may mga maluyang pag-oran. Dulot naman ka northeast monsoon na paros kang amihan. Ang paros ay moderato sagod sa makusog na hali sa norte sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan magiging moderato sagod sa maukol. Temperatura pigil umampoon 25 sagod 29 grado sentigrado. Asin nga daw ay nagsirang kasabagong alas 6:12 ning pagkaaga. Asin masulnop at yan na alas 5:45 ning pagkahapon. Philippine Standard Time alas 6:42 ning pagkaaga. Ini si Melvin Almuela reporting live halididi sa DOST Pag-asa Ligas. Salamat tabi Melvin sa report hali dyan sa Pag-asa. Yan mga tugang ang kabilugan kan mga drakulang bareta ngunyan pongalda. Sinurat ni News Director Mardy La Cruz, Jenny Balyara, Nicole Ann Gloriani, siriman ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Kasabay po kan nagsurat kan bareta sa lado lokal, Shara May Leron. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Yes, yo! Mga tugang, ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang, nadara kan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay pan po nasabayan ng protection Liver Aid, Silimarin Capsule. Ini po may Silimarin, nahali sa herb natural kaya ligtas ang Silimarin kang Liver Aid, antioxidant po yan, na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa raldo na
pag-inom kang liver aid, pwedeng mabawasan, pwedeng mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man ora, mahilig man uminom o dae, mas maray na isabay ang liver aid Silimarin capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-liver aid na. Para po sa baskog na atay, ang liver aid Silimarin capsule, mabakal mga tugang sa mga butika nationwide. All right, sige. Bueno. 14 minutes before 6 in the city. Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magagalit. Si Isay daw ini. Si Isay daw. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Si Isay daw ini na dating taga-lokal na gobyerno na pasupog daw sa iyang gibo-gibo. Ay wow! Galante pag-abot sa girl. Aramon ta daw ang istorya. Ronald, ingat Ronald ha, sami. Joshua, come in Joshua. Uha. Good morning, BP. Good morning. Good morning sa mga paragtabay. Good morning. May nabasa ako. Na? Nagmumoto-moto na si Madam. Oh. Nata. May nag-comment. Ano da? Nakikinig din ako, idol. Lalo na kung paano kinigin sa imo si BP Henry. Ano da? Sabi kang nag-comment. Oh. Nakikinig din ako, idol. Lalo na kung paano kiligin sa imo si BP Henry. Ay! Gusto ko din yan, actually. Nag-reply. Anong sabi? Habo man na ata niya ako kauron. Nangiyak ka lang, tusunta ka yan. Ayaw ko magipag-usap. Yun na sa Purwi ba? Ayaw ko talagang magipag-usap. Yan na dyan. Ayaw ko. Pili lang talaga ang gusto kong kausapin. Si Sir Melvin na. Actually, ganun talaga ang abo niya naman niya kauron. Ako pag ako nagdesisyon, Joshua, sararuan sana yan. Basta pili lang ang gusto pigakauron ko eh. Bilang as in 1 or 2 lang yan. 1 or 2 lang yan, Joshua. Never a 3. Sarawayo na. Dahil na, basta na. Basta, okay na ako. Sarang Melvin sa nabuda, sir. Is ito? Si Ariel. Melvin, si Ariel, si Jaime, buda si Dan. Si Mamrot pwede. Aminda. Okay. Sisay daw ini na dating taga-LGU. May comment talaga, adi. Ata na. Moto. Iyo, adi. Ay. May naman akong tubig. Alam ko na. Sige, fight. Go. Go. Ano nangyari? Sisay daw ini na dating taga-LGU. Napasupog kan sa iyang mga gibo-gibo. Inida kaya BP Henry si Sir, talagang galante ini pag-abot sa iyang pigtatago-tago na baby girl. Ang problema,
Ang problema, Oh. kan madiscover ini kan sa iyang misis, so mga regalo ni sir duman kay girl, Oh. gabos pinabawi. Diyan siya maluya. Bakit? No comment. Pag-arungkaan. Padagos mo. Siguro sa kulalapngit. No. Ngaya sir, Oh. dakula ngaya iya nakaso, tasusupgan. Oh. Ang istorya, Dapat daing naapugan dyan. Dapat parareho yan, Joshua. Kung ano nga niya, alam mo, nagtao ka refrigerator, yung refrigerator man dapat yan sa arong mo. minsan kaya, spaghetti sa balyo, pansit sa original. Minsan kaya, spaghetti sa balyo, pansit ba to sa... Salaiyan. Kung halimbawa ngaya spaghetti, imbes spaghetti ka, boss. Diba? Kung halimbawa ang pagkaon arog ka ini, dapat parariyo yan. Nganing daiki, rik problema. Dapat dyan ki favoritismo. Correct. Dapat pareho yan. Pareho yan, haranis. Okay na? Okay. Gari, baka maimbestigaran naman. Gari, sala naman ang advice mo ngayon, Noy. Gari, malay naman yung fight mo, Noy. Okay, ngunyan. Ang istorya, si sir, talagang may haloy ng tago na baby girl. Sa sobrang pagkagalante ni sir, tapos na request ng girl, talagang naitatao. Ang mga gamit, ang mga gadget, ay maray. Tig order, Bad? tig papaagi BP Henry sa online shopping. O saka, sisa nag-order. Si sir. Di mailing naman sa app niya. Correct. Sarawayon man na. Mailing naman sa Lazada or Shopee app niya na nag-order siya. Dahil man nakaabot sa arong niya. Yan nga na ang problema. Oo. Dapat sa nadang bigla sa address ni girl. Dawan niya, okay, sige. Ang problema, Bata Sabadongon yan. ang problema, may resibo ang kalokohan ni sir. Si Mrs. nagkataon, pero mangyayakinain pag-abot sa investigasyon. Kaya ang ginibo ni Mrs. Sinugo si Mr. Gabos ngayang tig para padara mo duman, barawi Nadiskubre BP Henry ang transaction history. Sabi nang wag mag-iiwan ng ebidensya. Soko, malalaman ng may sala. Wag mag-iwan ng ebidensya. Ebidensya ang may sabi. Kaya wag mag-iwan ng anumang bakas para madiskubre ng iyong mahal sa buhay. Ito ang Soko. Saka baga. Sinugo. Gabos na pinadarara mo. Barawi Talaga? Sigon sa atat na. Sigon sa kulalapnit. Si Mrs. niya, bigla naging sex bomb girl. Na ang sabi, o laban-laban, o bawi-bawi. Ano ba yan? Kaya dangon yan. Halos matunaw si sir sa kasusukdan. Sarok-sarok ta kay ni BP Henry binawi sa girl. An sa iyang mga regalo, kasi sir, dahil man makaangal kay Mrs. Marita tinao. Tinao, kaysa... Ayo maybe. At saka masawi. O, tama na, Ronald. Tama na. Hi, mga nakabagabag. YouTube can't relate. Baka ma-discude naman kita sa online. Marita tinao.
Pinaobipita kaysa Lusubon. Iyo man na. Nataaram kung sa'y naguli. Inorient naman kaya ni Mister. No choice ngaya. Iuli na sa nata. Kaysa ngaya pareho kitang marimate. Iyo man na. Ang aram ko kaya, mas aram kang susaro kung saan ka nag-uli. No, natunay. Hindi parang baliktad. Aram konsay ng address. Nakalagyan naman sa online shop. Ay, nako. O, sinabi na. Sinabi na. O, yan ang problema. Di ba? Nahiling duman sa online shop kung anong address. Correct. Oh, nanin. Sa kabaga. Nata kayo nag-order siyang online. Siyempre, tayo na magparatagtuan. Kalakol sa Ligasping Bakalan. Lagbal ka pa online. Oh, inda. Ano leksyon naman? O ika anong leksyon naman tabi Joshua? Sige daw, explain rin daw ako. Anong leksyon naman tabi? Teka, soltero ka. Anong leksyon naman? Sige daw. Ang leksyon, dapat pero sa nang tig-agihan na dalan. Tama ka man dyan. Tama ka man dyan, di ba? Sarong-dalan niyan, pasiring naman, paghali naman, pasiring sa harong, sarong-dalan yan. Correct. Di ba? Paghali mo sa opisina, duman ka maduman, pasiring sa enda, pasiring duman, abot sa harong mo. O, sarong-dalan. Harong, pasiring duman pa opisina. Sarong kapit. Kapit. Di ba? Oh. At least nakakuha ka kayo mga ideya kung paano. Di ba? Sabi ninda. Pakalay nga dyan. Okay. Oha. Pasiguro nga ni. Joshua, goodbye. Nako. Ukudado. Baretang ukudapnit. Ukudado nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Unahin sa pagurang sa kapag dinurat. Ano ba yan? Oras ay nako, alas 7 na pala no. Mga tugang tapos na sa tuya tabi na programa. Ngunya na naman sandali lang ta. Ay sandali. May chat sa kuya sis June Nabalde ang sa tuyang amigo diyan sa Daraga. Dali lang ha. Tamay 1 minuto pa man kita. Sabi ni June, alat ko na. Tamay igigreet ini. Sabi ni Renen, may investigative journalism si Mrs. Ata na yung ani migo. Kasuhapon, hala ako sa sarong eskwelahan. Pigiristoryahan, nag-lecture ako tungkol dyan sa investigative reports. Sabi kan sarong estudyanteng babae duman, pwede nga silang i-apply sa boyfriend? Pwede. Sabi ni June Balde, good morning, greetings, congratulations sa kong pagtulong aki na si Cristel Balde Laconsay. Yan. Asin po sa sayang mahal na agom na si Steve Laconsay sa pagkakaigwan ni enot na lalaking aki na si baby boy Lucas. Wow, dabe. Maray pa may apo ka na. Ako piga para naghahanap akong apo. Sabi kan mga aki ko. Pundungay dyan dadi ha. Try pa ako handa. Ipinangaki ini kang Huwebes na banggi. Yan. Enero 29 sa UST Hospital. Wow, cesarean. 2 by, dakula o na di. 3.2 kilograms. Ang timbang. Kaya man, pig CS palan. Pangtulo ko ngayon ng aki, pangtulo ko ngayon ng apo, Sudua kong aking babae, dakulao na kaugmahan ini sa bilog na pamilya na nagdadagdagan na naman kikawatan. Tama, amigo. Tunay na panghali stress. Yan. Totoo talaga. Aram mo, may mga mag-ibo kita ki mga aktibidades na nawaraan sa tuyang stress sa buhay. Di ba? Pangwara daki stress, sabi ni John. Iyo baga, araw ka ng sitwasyon sa buhay nin, pamilya. Tunay na panghali stress. Salamat dakulaon sa blessings kay Lord. Salamat tabi. God bless man sa imo, BPN. Sige, salamaton tabi. Oy, congratulations ha.
kay Ma'am Cristel Balde Laconsay, asin po sa mahal niyang agom na si Steve Laconsay. Congratulations sa idong baby boy Lucas. Yan ha. Ugmahon na naman si Lolo. Ugmahon na naman si Lolo ugmahon si Lolo June Balde. Tamay dagdag na naman sindang aatamanon. Okay? Sige, mga tugang, salamat po kan sa indong pagantabay. Mabalik po ako 7:30 sa programang Radyo Klinika. Digdi po mga tugang sa DCGB. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Salamat kan sa indong pagantabay. Goodbye. God is good all the time. Mabuhay. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon